צו האלטן די גמרא נאך די משנה דף ס"ה עמוד א'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsors רבי חמיה שטעקל מיטן nephew רבי משה ליסאו און לעילוי נשמת די זיידעס רבי אליעזר בן רבי ישראל אברהם רבי קלונימוס קלמן בן רבי בנימין עליהם השלום. מ'גייט ווייטער רעדן וועגן די פרשה פון די עולת העוף, די פייגל קרבן עולה. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק ביי די עולת העוף, והקריבו, מ'דארף מדייק זיין והקריבו איז זאלסט אים א לשון יחיד, נישט והקריבו א לשון רבים, ס'איז זיין נוגע פאר די גמרא, אבער והקריבו הכהן אל המזבח, די כהן זאל ברענגען די עולת העוף פאר צו די מזבח. נאר לכאורה מה תלמוד לומר, פארוואס דארף עס שטיין, ס'שטייט שוין פריער אין פסוק והקריב מן התורים, so אויב אזוי והקריבו הכהן נאכמאל ברענגען, לכאורה איז עס איבריג, די תורה האט נאר געדארפט שרייבן ומלק את ראשו על המזבח, וואס איז נאכאמאל דער והקריבו? אבער וואס דען לפי שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק והקריב מן התורים או מן בני היונה, שטייט תורים אדער בני יונה, א לשון רבים. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אפילו המתנדב עוף לא יפחות משני פריידן, די מינימום וואס מ'גייסט ברענגען פייגלעך איז א מינימום. וויפיל די מינימום? at least צוויי. שטייט דאך א לשון רבים. תלמוד לומר שטייט אין פסוק והקריבו אים, א לשון יחיד. אפילו פריידא אחת, אפילו איין פייגל אליינס יביא, קענסטו אויך ברענגען פאר א קרבן. פרעגט די גמרא איז נאך אלץ שווער, די תורה קען שרייבן והקריבו אל המזבח, מה תלמוד לומר הכהן, וואס פעלט אויס די ווארט כהן, ס'איז קלאר ווער ברענגט צו די מזבח, אוודאי דער כהן, וואס דארף די תורה זאגן דווקא דער כהן, זאלסטו וויסן לקבוע לכהן, אז מליקה מוז זיין נאר דורך א כהן, א זר טאר עס נישט טון, שיכול איך וואלט געקענט מיינען אז ווען נישט ס'שטייט בפירוש אז דער כהן דארף טון די מליקה, אז אפשר קען עס יעדער איינער טון, פארוואס? ווייל לא דין הוא, מ'קען מאכן א קל וחומר. ומה בן צאן, דער גרויסער בהמה, די עולה, דער גרויסער שעפעלע, די בהמה, וואס איז שקבע לו צפון, די תורה האט געזאגט ס'מוז זיין דווקא צפון זייט פון די מזבח, right? ווי שייך נישט צפון זייט פון די מזבח? אבער מיט דעם אלעם לא קבע לו כהן, לא קבע לו כהן, אפילו א זר איז אויך כשר מיט שחיטה, אויב אזוי עוף וואס איז סאך ליידער, מיט וואס איז עס ליידער? שלא קבע לו צפון, ס'איז נישטא קיין mandatory location צו דווקא צפון זייט, אינו דין שלא יקבע לו כהן, לכאורה זאל זיכער אפילו א ישראל אויך קענען טון, מה דאך ער קען טון א בהמה וואס האט א designated location, איז זיכער אז די פייגל זאל נישט זאל אפילו א זר אויך קענען טון, תלמוד לומר שטייט אין פסוק והקריבו הכהן לקבוע לו כהן, מליקה even though ס'איז ממש לגבי אסאך דינים אזוי ווי די שחיטה, לגבי דעם איז עס אנדערש אז מליקה מוז זיין דורך א כהן ס'איז נישט כשר דורך א זר. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז ימלקנו בסכין, אז ער קען מאכן די מליקה מיט א מעסער, אפשר זאל לייגן א razor blade אויפן שפיץ פינגער, און לכאורה ודין הוא, מ'קען מאכן א קל וחומר. ומה אם שחיטה, מה דאך ווען מ'שחט א קרבן פון א בהמה, שלא קבע לו כהן, אזוי ווי מ'האט געשמועסט, שחיטה איז כשר בזר. מיט דעם אלעם, קבע לו כלי. מוז עס זיין שחיטה מוז זיין דווקא מיט א מעסער, מען לערנט עס ארויס גראדע פון די פרשה פון די עקידה, די פסוק זאגט וישלח אברהם את ידו ויקח את המאכלת לשחוט את בנו, יצחק איז געווארן א קרבן עולה, און נאכדעם ויעלהו לעולה תחת בנו, מען האט ארויפגעלייגט די בהמה אנשטאטס דעם, זעסטו אז א עולה מוז זיין דווקא דורך א מעסער. אויב אזוי מליקה פון א פייגל שקבע לה כהן, וואס מוז זיין דווקא דורך א כהן, מליקה דורך א זר איז פסול, אינו דין שיקבע לה כלי, איז דאך פשוט אז ס'דארף זיין דווקא דורך א מעסער מיט די הענט, לכאורה וואלט מען זיכער געדארפט האבן א מעסער צו מאכן די מליקה, תלמוד לומר שטייט אין פסוק והקריבו ווער? הכהן ומלק, די כהן זאל טון די מליקה מיט די גוף פון די כהן נישט דורך א כלי. אה okay, אפשר זאל עס נאר מיינען אז די כהן זאל טון די מליקה, ווער זאגט ס'דארף זיין דווקא ביי א כלי? זעסט טאקע די כהן זאל עס טון, אבער ווער זאגט ס'דארף זיין מיט physically זיין body? אמר רבי עקיבא וכי תעלה על דעתך, קען דען זיין א הוה אמינא שזר קרוב לגבי מזבח אז די א זר זאל קענען קומען צו די מזבח, ס'איז דאך אין territory that's off limits פאר א זר, שטייט דאך אין פסוק אך אל כלי הקודש, אל כלי הקודש ואל המזבח לא יקרבו, גראדע רעדט מען דארט וועגן די לוויים, אבער טאמער א לוי איז אסור איז זיכער אז א ישראל איז אסור. אויב אזוי קען נישט זיין קיין הוה אמינא אז א ישראל זאל עס קענען טון, און היות די מליקה פון די עולה דארף זיין אויף די סובב, אויף די walkway ארום די מזבח, איז זיכער אז א זר קען נישט מאכן קיין מליקה. אלא מה תלמוד לומר כהן, פארוואס דען האט די תורה ארויסגעשריבן מכהן, ס'איז דאך א פשוט'ע זאך, ס'מוז זיין פאר א כהן, שתהא מליקה בעצמו של כהן, ס'זאל זיין מיט physically זיין body, דאס הייסט מיט זיין נעגל, נישט דורך א מעסער. יכול וואלט איך געוואלט מיינען, ימלקנו, ער קען מאכן מליקה פאר די פייגל פאר די עולה בין מלמעלה סיי העכער די red line, העכער די חוט הסיקרא, די upper half פון די מזבח, בין מלמטה סיי on די lower level, תלמוד לומר, ומלק והקטיר, די תורה האט געשריבן נאנט מליקה צו די הקטרה ווען מ'איז מקטיר דעם מזבח, די קרבן, איז מה הקטרה אזוי ווי די הקטרה פון די קרבן איז בראש המזבח דארט איז די פייער ס'דארף זיין אינגאנצן אויף די top, אף מליקה בראש המזבח דארף אויך זיין from די walkway from די upper half און ווייטער אויף די higher level נישט אויף די lower level. שטייט אין פסוק ומלק דרש'נט מען שתהא מליקה די מליקה זאל זיין ממול עורף די opposite side פון די האלז. lower פון די עורף, so די עורף האבן געשמועסט איז די bony part פון די קאפ, ס'דארף זיין on the soft neck, אבער די other side of the neck, די back side of the neck. אתה אומר ממעל עורף, אזוי ווי מען טוט ביי, אזוי ווי מען טוט ביי א חטאת העוף, עס הייסט on the soft part behind the neck, או אינו אלא מן הצוואר, אפשר זאל דאס מיינען אזוי ווי א regular שחיטה, even though ס'דארף זיין מיט די נעגל, אבער אפשר איז אויף די regular מקום השחיטה, אין די front נישט אין די back. נאר לגבי עולת העוף שטייט נישט ממעל עורפו אזוי ווי שטייט ביי חטאת העוף, חטאת העוף ווייס איך ס'דארף זיין פון די back, קען זיין עולת העוף זאל זיין אין די front, ס'איז אויך די ענטפער אין ודני, איך קען עס ארויסלערנען פון א די גזירה שווה, ווייל נעמען כאן ביי עולת העוף שטייט ומלק את ראשו, און דא מיינט עס א גזירה שווה for some reason, געווענליך איז ודני, ודני מיינט עס גייט זיין א גוטע לימוד, בדרך כלל מיינט עס א קל וחומר, דא מיינט עס א גזירה שווה. טייל איז דא אין תוס' ברענגט צו נאך א וועג און אז ס'מיינט אפשר א היקש, אבער על כל פנים נישט קיין נישט קיין קל וחומר. so נעמען כאן שטייט ביי עולת העוף ומלק את ראשו, ונאמר להלן ביי חטאת העוף שטייט אויך ומלק ממעל עורפו, איז מה להלן אזוי ווי ביי די חטאת העוף ממעל עורף ווייל ס'שטייט בפירוש אין פסוק, אף כאן ביי די עולת העוף גייט עס אויך מיינען ממעל עורף פון די back פון די קאפ. אויב דו לערנסט ארויס די גזירה שווה, אויב זיי לערנען ארויס אינגאנצן. און מה להלן, אזוי ווי דארט ביי די חטאת העוף איז מולק ואינו מבדיל, עס separate נישט די קאפ פון די rest פון די body, ווייל די פסוק זאגט בפירוש ולא יבדיל, זאלסט עס נישט טון. אויב אזוי אף כאן ביי די עולת העוף זאל אויך זיין מולק ואינו מבדיל, he shouldn't separate the head from the body, און מען זאל נאר טון איין סימן פון די קנה אדער די ושט, נישט טון ביידע סימנים, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ומלק והקטיר, די תורה שרייבט נאנט מליקה צו די הקטרה, מה הקטרה, אזוי ווי די הקטרות פון די עולת העוף אויף די מזבח איז הראש לעצמו without the body, והגוף לעצמו אן די קאפ, אף מליקה, אזוי אויך פאר די מליקה פון די עולת העוף דארף מען עס separate ן, separate די קאפ פון די rest פון די body, הראש לעצמו, והגוף לעצמו, two separate זאכן, ס'זאל זיין צוויי units. יעצט מנין, ווער זאגט? דו זאגסט מיך אז אזוי ווי די הקטרה אזוי איז די מליקה, ווער זאגט? ומנין שהקטרת הראש בעצמו איז אן די body והגוף בעצמו אן די קאפ, שנאמר וואס שטייט ווייטער אין פסוק והקטיר אותו הכהן המזבחה, אותו, הרי הקטרת הגוף אמורה, שטייט שוין דא אז מען דארף מקטיר זיין די גוף פון די פייגל, הא מה אני מקיים וואס שטייט פארדעם והקטיר המזבחה, זאגסט נאכאמאל הקטרת, שטייט שוין הקטרה, נאר וואס דען, גייט מען זאגן דא רעדט מען וועגן בהקטרת הראש הכתוב מדבר, מען רעדט וועגן מקטיר זיין די קאפ אויפן מזבח. און היות די תורה האט געשריבן מקטיר זיין די קאפ separately ווי די rest פון די גוף, each פון זיי דארף זיין separate, אויב אזוי איז די splitting דארף זיין צווישן די צוויי הקטרות separate the head from the rest of the body. so דאס איז קלאר אז הקטרת הראש ביי עולת העוף איז געווען separate, און אזוי אויך הקטרת גופו איז געווען separate אן די קאפ. היות אונז ווייסט מען שוין פון די מלק והקטיר איז קלאר אז די מליקה פון די עוף דארף זיין אויף א אופן וואס עס separate אינגאנצן צווישן די קאפ און די body. און מיט דעם איז ער אנדערש ווי די חטאת העוף וואס דארט שטייט בפירוש ולא יבדיל, זאלסט נישט separate ן. אבער היות למעשה ס'איז דא א גזירה שווה ומלק ומלק צווישן חטאת העוף צו עולת העוף, לערן איך ארויס אויף אזויפיל וואס יא, מיט וואס איז עס similar, אז די מליקת העוף איז ממעל עורפו אזוי ווי די חטאת, נישט ביי די האלז אזוי ווי ביי א regular שחיטה. שטייט אין פסוק ונמצה דמו, שטייט נישט ונמצה מדמו, לערן איך ארויס, מען זאל ארויסקוועטשן, ווען דו קוועטשסט עס אויף די וואנט, כולו, קוועטש עס אויס אינגאנצן, ער כאפט אן די קאפ, ער כאפט אן די body, און ער קוועטשט אויס פון ביידע. so די פסוק לערנט אונז אז לכתחילה דארף מען ארויסקוועטשן די גאנצע בלוט וואס ליגט אין די פייגל, סיי פון די קאפ, סיי פון די rest פון די body, אבער בדיעבד, טאמער האסטו געטון רוב פון די בלוט גייט מען אויך מיקל זיין, אבער די לכתחילה, די לכתחילה'דיגע וועג איז, no blood should be left behind. שטייט אין פסוק על קיר המזבח, די וואנט פון די מזבח, דרש'ן איך ולא על קיר הכבש, די ramp wouldn't do justice, ס'איז נישט גענוג, ולא על קיר ההיכל, ווייל קען מיינען אפשר ס'איז נאך מער הייליג, ס'איז נענטער צו די קודש קדשים, אויך נישט גוט, נישט די אולם אויך נישט, ואיזה זה, וועלכע וואנט זאל מען עס יא טון, זה קיר העליון, in other words אפילו פון די מזבח אליינס, which location on the מזבח, קיר העליון די upper level above די רויטע פאדעם. אינו אלא קיר התחתון, קען זיין אפילו די lower level איז אויך גוט, ודין לכאורה קען איך מאכן א קל וחומר, דא מיינט עס יא א קל וחומר. מה בהמה, מה דאך א בהמה שחטאתה למעלה, א בהמה איז די חטאת למעלה מחוט הסיקרא, מיט דעם אלעם עולתה די קרבן עולה איז למטה on the lower level, אויב אזוי אויף א פייגל שחטאתו למטה אפילו די הארבערע קרבן די חטאת איז on the lower level, אינו דין שעולתו למטה איז זיכער די לייטער קרבן זאל זיכער זיין on the lower level. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ומלק והקטיר ונמצה דמו, so די פסוק גלייכט פרעגט, איז לכאורה שווער, וכי תעלה על דעתך שלאחר שהקטיר חוזר וממצה, ס'קען נישט זיין, איינמאל you grill די פלייש, אונז האבן דא אלי די שעף, אבער איינמאל מען grill ט פלייש קומט שוין נישט ארויס קיין קיין בלוט, אויב אזוי קען זיין אז נאכדעם וואס האסט מקטיר געווען גייסטו ארויסקוועטשן די בלוט, ס'קען דאך נישט ארבעטן, איינמאל מ'האט מקטיר געווען there's no blood coming out, so ס'מוז זיין די אויסקוועטשן די בלוט מוז זיין פאר די הקטרה. אלא נאר וואס דען די תורה שרייבט דא די עולת העוף דארף זיין אויף א סדר, אויף די סדר כדי מ'זאל ארויסלערנען די הקטרה לגבי אויסקוועטשן די בלוט, ולומר לך דיר צו זאגן, מה הקטרה, אזוי ווי ווען ביסט מקטיר די עולת העוף איז עס בראש המזבח אינגאנצן אויף די top, right, די הקטרה, די פייערס זענען אלע געווען אויף די מזבח, אף מיצוי די אויסקוועטשן זאל אויך זיין בראש המזבח וואס מיינט די upper level פון די וואנט פון די מזבח, so as close as possible צו די פייער. הא כיצד, וויאזוי גייט מען דאס טון? היה עולה בכבש, ער איז ארויפגעגאנגען אויף די ramp, און אנשטאטס ארויפגיין אינגאנצן אויבן, he took the first right turn, די קליינע ramp, ופונה לסובב, ער גייט אויף די רעכטע זייט צו די קליינע ramp, which takes him directly to the bridge לאמיר עס רופן, די סובב וואס separate די upper level פון די lower level, די walkway, ובא לו לקרן דרומית מזרחית, ער walk ט ביז די קרן דרומית מזרחית פון די מזבח, דארטן היה מולק את ראשה האט ער געמאכט די מליקה מיט די נעגל ממול לערפה פון די back פון די קאפ, ומבדיל האט separated די קאפ פון די גוף, וממצה מדמה, דארט אויפן פלאץ האט ער ארויסגעקוועטשט די בלוט על קיר המזבח אויף די וואנט פון די מזבח. יעצט טאמער דער כהן האט זיך אראפגעבויגן, ער טוט exercise, ער בייגט זיך אראפ, he's touching his toes, און עשאה, ער מאכט די מיצוי הדם למטה מרגליו, again, ער שטייט אויף די ברידזש, אויף די walkway, און ער בייגט זיך אראפ, ער טוט עס דארט ממש ביי די bottom פון די upper level. יא, ס'איז נאך אלץ העכער די חוט הסיקרא, but ער בייגט זיך אראפ אינגאנצן, his head is by his toes און דארט קוועטשט ער אויס די בלוט. איז למטה מרגליו אפילו א אמה איז נאך אלץ כשרה, ווייל למעשה די סובב פון די אמה ווי ער walk ט ארום, די גאנצע walkway איז above די חוט הסיקרא, אויב אזוי it's on the upper half איז עס נאך אלץ כשר. ר' נחמיה ור' אליעזר בן יעקב אומרים כל עצמה אין נעשית אלא בראש המזבח, אפילו עס איז on the upper level, עס דארף אבער זיין towards the top all the way. היות די דין איז מען זאל אויסקוועטשן די בלוט ביי די upper level פון די מזבח, ווי לערן איך עס ארויס פון מקטיר זיין די עוף וואס איז געווען אויף די ראש המזבח literally on the top דארט ווי די פייער איז געווען, אויב אזוי זאל די מיצוי הדם אויך זיין as close as possible צו די ראש המזבח, נישט ממש ביי די walkway ביי די פיס, דאס איז נישט די upper level, מען מיינט upper level מיינט נאנט צו די הקטרה as high as possible. מאי בינייהו, ס'איז אזוי ווי, וואס איז די יסוד המחלוקת, נישט וואס איז די חילוק, נאר פון ווי לערנט, וואס איז זייער מקור, פון ווי נעמט יעדער איינער זיין שיטה, לכאורה די תנא קמא איז אויך נישט מכשיר די מיצוי הדם on the lower level ווייל ס'שטייט והקטיר ונמצא אז ס'דארף זיין נאנט די מיצוי צו די הקטרה, so פארוואס זאגט ער אז ער קען עס לייגן ביי די פיס און ער זאגט אז ס'דארף זיין דווקא אויבן? אביי ורבא דאמרי תרוייהו, אביי און רבא זאגן ביידע די זעלבע זאך, עושה מרחה על גבי סובב איכא בינייהו, די שאלה איז, אויב לאמיר זאגן עס איז נישטא גענוג פייער אויפן מזבח, מ'דארף האבן נאך א location, אפשר זאל מען צולייגן נאך א פייער, מעגסטו אין א time of need מאכן א פייער on the walkway אדער נישט? די תנא קמא האלט מען מעג עס טון, אויב אזוי since it's qualified צו מאכן דארטן די הקטרה, קענסטו שוין מאכן די מיצוי דארטן as well. איטס דא instances ווען דו גייסט עס קענען מאכן דורך די הקטרה, so it's qualified פאר הקטרה, it's qualified פאר מיצוי as well. ר' נחמיה און ר' אליעזר בן יעקב האבן געהאלטן ס'איז נישטא אזא זאך, הקטרה מוז זיין נאר on the top of די מזבח, ממילא דארף מען עס טון ממש נאנט צו דעם, נאר אויף די upper level. so מ'רעדט וועגן מליקה, די גוף פון די כהן דורך די נעגל, נישט דורך א מעסער. ס'איז כדאי צו דערמאנען נאך א הלכה וואס דארף זיין מיט די מענטש, נישט דורך א כלי. ווי איז דאס? די מצוה פון מילה, די מצוה פון מציצה בפה. במשך הדורות, הונדרעטער אפשר טויזענטער יארן אפילו, איז שוין געווען די שמועס טאמער ס'מוז זיין מיט א כלי, מיט בפה, טאמער ס'איז okay בכלי. די גמרא אין שבת זאגט דף קל"ג עמוד ב', אמר רב פפא, א מוהל וואס טוט נישט מציצה מעבירין אותו. מען פייערט אים פון די דזשאב, מען נעמט אים אוועק, פארוואס? ווייל ס'איז א סכנה. אין די ראשונים try ט מען צו טרעפן וואס איז די מקור אז די צו די חלק פון די מצוה אז ס'איז אזוי הארב ס'איז מעכב, וואס איז די מקור בכלל צו די מצוה? ס'דא וואס זאגן אז ס'איז א הלכה למשה מסיני, אבער ס'איז זיכער ס'איז אנגענומען אלס פון די עיקרי חלק המילה פון די מצוה פון מילה. Now even though די דאקטוירים זאגן אונז זעהן מיר נישט וואס וואלט געווען די סכנה ווען מען טוט נישט קיין מציצה, אבער ס'קען נישט זיין אז די חכמים מ'קען נישט זיין קיין גרעסערע חכמים ווי חזל, אז חזל זאגן ס'איז א סכנה, אויף אזוי ווייט אז מ'איז מחלל שבת דאס צו טון, און לאמיר געדענקען ווען מ'מאכט מציצה נעמסטו ארויס נאך בלוט, איז עס ממש חילול שבת א דאורייתא'דיגע הלכה, אויב זיי זאגן ס'איז גענוג וויכטיג מחלל שבת צו זיין, you could trust them, it's a real סכנה, מ'גייט אננעמען ס'איז א סכנה און מ'טאר נישט מוותר זיין אויף דעם. So ר' משה שטערנבוך ברענגט דארט אין די ספר פון עובדות און הנהגות, ברענגט ער בשם די בריסקער רב, אז ס'איז קלאר אז אויב חזל האבן געזאגט אז ס'איז דא מיט דעם א סכנה, גייט די מענטש, קען די מענטש זיכער ליידן פון דעם אויב מ'גייט עס נישט טון ריכטיג. Now קען זיין נישט right away, קען זיין במשך הזמן, קען זיין לעת זקנותו, but you never gonna connect the dots און זאגן אה דאס איז געשען ווייל ער האט נישט געמאכט קיין מציצה בפה. אבער אויב חזל זאגן אז ס'איז אזוי זאל מען אננעמען אז ס'איז אזוי און ס'איז א סכנה, מ'זאל נישט מיקל זיין. ווייל דער רמב"ם שרייבט אז דורך מציצה בפה איז ער מושך און מוצא האדם פון זייער ווייטע פלעצער, פון מקומות הרחוקים, פון ווייטע פלעצער, ממילא די וואס ווילן עס טון מיט כלים און עס קוועטשן ביד אדער מיט א sponge קען מען נישט וויסן אויב ס'האט די כח פון שלעפן פון דערווייטנס, ממילא זאל מען נישט מיקל זיין אפילו בדורות הקודמים האט מען מלחמה געהאלטן דעם זייער שטארק, ס'דא ערליכע אידן וואס טוען עס מיט א כלי, פסח קראון איז known to do מציצה בכלי, אבער ביי אונז איז אנגענומען זייער זייער שטארק אויף נישט. ווייסט איינער וואס האט געכאפט מכות? איז צוגעגאנגען און אים גערופן צו מאכן מציצה. סתם ס'קומט נישט דא אריין, נו. קענסט קענסט רעדן. די בעל תוקע אין באבוב די טאמער די רב איז בעל תוקע אויף ראש השנה מאכט ער מציצה בפה טאמער ס'איז דא א ברית מאכט ער מציצה בפה ס'זאל זיין דם מילה מיט דם ש. סאו די רב טוט עס אלעמאל איבעראל okay I'm sorry איך ווייך דאווען נישט איבעראל I'm not so familiar אבער די געשטין okay מיר איז נישט קיין ראיה don't feel האסט מיך געכאפט it's no big deal די קדוש ציון איז אמאל געפארן קיין אויף vacation קיין דייטשלאנד מיין רבי'ס גייען נישט אויף vacation, ער איז געגאנגען זיך אפרוען אביסל קיין דייטשלאנד, און איך האט מכבד געווען מיט סנדקאות דארטן, האט ער געפרעגט ווער גייט זיין די מוהל, האט מען געענטפערט יוגא באנדי, ס'איז א נאמען פון א דייטש, sounds like א Italian name, אבער על כל פנים א מאדערנע איד, האט ער געפרעגט מאכט ער מציצה בפה אדער בכלי, האט ער געזאגט בכלי, האט ער געזאגט מיט א tube, יא מיט א כלי, נישט צו איך זאל זיין די מוהל מיטן סנדק צוזאמען, ס'היינט אויך די מונקאטשער טוט עס, די דינובער טוט עס, סאדרעל? okay. ס'איז א שווערע זאך. ווייס איך נישט. על כל פנים, האט ער געזאגט אז טאמער גייט ער זיין מוהל, קען איך נישט זיין סנדק, וועל איך טון ביידע צוזאמען, I'll take care of both. האט ער געזאגט אז אכן נודע הדבר, זאגט ער בדרך כלל פלעגט ער מיטנעמען די שוחט מעסער just in case, ס'איז נישטא קיין שוחט, מען דארף עפעס עסן פאר שבת, מען דארף שעכטן א בהמה צו א פייגל, איז געווען א געלערנטער שוחט, האט ער מיטגענומען די שוחט מעסער, בטעות האט ער דעמאלט מיטגענומען די מוהל מעסער, איז דער אייבערשטער האט צוגעפירט און ער האט גענומען די ריכטיגע מעסער, רבי נחמיה גערמאן פלעגט דערציילן די מעשה, האט ער געזאגט ס'איז געווען א דייטש איד וואס איז נתקרב געווארן צו באבוב, ער האט געזאגט נאמען, און ווען דער רב זכרונו לברכה האט פארציילט די מעשה, האט ער זיך דערשראקן געזאגט אז יוגא באנדי איז געווען מיין מוהל אויכעט, זאגט מוהל don't worry it's okay, it's okay קענסט זיצן רואיג, no further action is necessary, קענסט בלייבן בלייבן רואיג, אבער על כל פנים די השגחה פרטית אז ער האט גענומען די ריכטיגע מעסער. איז געשטאנען ווייטער אין די משנה, בא לו לגוף, אויף די קרן, דאס איז העכער ווי די, סתם נאנט צו vehicle, ווי איז די פייער, די האלץ איז אויף די floor. וואס? okay. I'm sorry? דער נאמען sound ווי א שמיטה פייער. אויף דעם זאגט מען ווערטער זענען איבריג. לאמיר גיין ווייטער. יוגא באנדי? ווי זעט אויס? okay דאס אפשר איז Mickey Mouse, I don't know. בא לו לגוף וכו'. בא לו לגוף, ער האט אראפגענומען די mirror, די קראפ, יא אויף אידיש אין חדר האב איך מיט מיין טאטן אויך געזאגט א קראפ, ס'איז א ענגלישע ווארט מיט א אידישע ווארט, אין חדר איז איינע פון די ווערטער וואס האט נישט געהאט א פייער אפען מיט א קראפ, ס'איז אלץ געווען פון די פון די זעלבע זאך, נישט קיין אהנונג וואס ס'איז. קראפ? okay. okay, און די נוצה און די בני מים, און מ'האט עס ארויסגענומען דארט פון דארט. תנו רבנן, האט מען געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק ביי די עולת העוף, והסיר את מרתו בנוצתה. מרתו, וואס איז דאס? זי א זפק, די זפק איז די פלאץ, כ'האב געטשעקט, פייגלעך האבן נישט קיין ציינער, so פייגלעך שלינגען אראפ seeds whatever זיי עסן גאנצערהייט all the way whole, ס'גייט אראפ פון די ושט צו די זפק, דארט איז אביסל ברייטער ווי די ושט, ס'זאמלט זיך אן דארטן די עסן and די body די acid ארבעט עס אויס ס'ווערט ווייך און אזוי גייט עס אראפ צו די קיבה צו די קישקעס צו די קורקבן וואס די digestive system און דארט ווערט די עסן צומאלן. so און די ראשונים על התורה זענען busy אז היות די פייגל עסט געווענליך פון גע'גנב'עטע זאכן right ער גייט אריין צו יענעם אין חצר האט די אייבערשטער דאס נישט געוואלט אויפן מזבח, נעם דאס ארויס, מ'האט separated separate, מ'האט עס מקריב געווען, מ'האט עס פארברענט separate, ס'זאל נישט האבן קיין שייכות מיט די actual קרבן. יכול וואלט איך געוואלט מיינען יגדיר, ער זאל מאכן א לאך אין די skin בסכין ויטלנו, נעם ארויס די זפק אליינס, open a window, נישט שנייד אראפ די skin, מאך א window, gain access, מאך א לאך, לאז די skin מיט א flap, נעם ארויס די זאך, און that's it, נעם נישט די skin, תלמוד לומר שטייט אין פסוק בנוצתה, נוטל את הנוצה, נעמט די skin וואס איז on top צוזאמען מיט עס אימא, אביסל פון די skin נעם מיט. רבי יוסי בן חנן אומר, די ווארט בנוצתה קומט צו זאגן אז נוטל ער נעמט די זפק, plus ונוטל קרקבנה עמה, ער נעמט די digestive system מיט דעם. ער לערנט די ווארט נוצה איז א לשון פון א מיסע זאך, פון א עקלדיגע זאך, כי נצוי גם נוי, ס'איז נוצתה, ס'איז א לשון פון מיאוס, דאס איז די קורקבן וואס דאס digest די עסן, it's not a pleasant thing, so ממילא נעמט מען עס ארויס און מען לייגט עס אויף די זייט. דבר רבי ישמעאל תנא, בית מדרש פון רבי ישמעאל האט מען געלערנט והסיר את מרתו בנוצתה, בנוצה שלה, נאר מיט די skin ארום די לאך פון די פענסטערל ווי דו גייסט ארויסנעמען די זפק, in other words. Take a cut, שנייד מיט די skin around די exact location פון די זפק, די skin זאלסטו מיטנעמען. וויאזוי טוט מען דאס? קודרה, ער מאכט א perfect circle בסכין, כמין אריבה אזוי ווי א פענסטערל, און ער נעמט עס ארויס צוזאמען, ער נעמט ארויס די skin זאל מען יא נעמען, די רעסט פון די skin זאל מען נישט נעמען. ס'איז א מחיה מיט ווייס. געשטאנען נאכדעם ביי די עולה, שיסה, ער האט צעשפאלטן די גוף פון די פייגל, ולא הבדיל, he didn't break it completely into two parts, ער האט גע crackט, און אזוי האט ער עס מקריב געווען. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק, ושיסה אותה בכנפיו לא יבדיל, אין שיסה אלא ביד, ווען דו crack it, you breaking it, מיינט עס מיט די האנט, נישט מיט א מעסער, נישט דורך א צווייטע כלי, נאר מיט די האנט. וכן הוא אומר, אזוי אויך שטייט אין פסוק, וישסהו כשסה הגדי ומאומה אין בידו. מען רעדט דארט וועגן שמשון הגיבור, ס'איז אים אקעגן געקומען דער קליינער לייב, שמשון הגיבור האט עס צעריסן, צעפליקט, אזוי ווי, אזוי גרינג ווי ס'איז צו צערייסן א ציגעלע. דער פסוק זאגט דארטן, מאומה אין בידו, ער האט נישט געהאט קיין tools, ער האט נישט געהאט קיין מעסער, ער האט נישט געהאט קיין gun, ער האט גארנישט געהאט, so ממילא לערנט מען ארויס אז שיסה מיינט מיט די הענט, אזוי אויך ביי די עולת העוף מיינט שיסה, ער צעברעכט עס מיט די הענט, נישט מיט א מעסער אדער א צווייטע כלי. איז געשטאנען אין משנה לא הסיר את המרור וכו' איז עס כשר, טאמער האט עס נישט ארויסגענומען די מרור איז עס נאך אלץ כשר, אבער טאמער האט ער צוטיילט די קאפ פון די גוף פון די חטאת, אין other words he didn't do right, די תורה זאגט זאלסט נישט, אויב דו האסט עס יא געטון, אדער ביי די עולה האסט עס נישט צוטיילט איז די קרבן פסול, אין other words each one has their designated וועג פון עבודה ווי אזוי מען זאל צוגרייטן די קרבן פאר מקטיר זיין. זאגט די גמרא, מתניתין אונזער משנה וואס זאגט אז הבדלת הראש פון די חטאת דורך separate ן פון די body מיט די צוויי סימנים פסל'ט די קרבן, דלא כרבי אלעזר ברבי שמעון, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי אלעזר ברבי שמעון, שמעתי, איך האב געהערט, שמבדילין בחטאת העוף, אז separate ן די קאפ פון די body גייט נישט פסל'ן די קרבן. מאי בינייהו, וואס איז די יסוד, נישט אגב, נישט וואס איז די חילוק, וואס איז די יסוד המחלוקת צווישן רבי אלעזר רבי שמעון און די תנא קמא, וואס רבי אלעזר רבי שמעון וואס זאגט אז ס'פסל'ט נישט, תנא קמא זאגט אז ס'איז יא. so די ווען די תורה זאגט אז די עולת העוף דארף זיין מיט separation, בחטאת העוף ולא יבדיל, איז משמע מליקה לא יבדיל מיינט אז ס'איז גענוג מיט איין סימן. ווייל לכאורה איז פשוט אז אויב מ'גייט טון א חטאת העוף ממש אזוי ווי עולת העוף, גייט עס חטאת העוף זיין פסול. He loses his uniqueness, his specialty, זיין וועג פון עבודה. אבער עם כל זאת זעהט מען א מחלוקת צווישן תנא קמא און רבי אלעזר ברבי שמעון, אויב א חטאת העוף בשעת די מליקה איז ער דורכגעגאנגען ביידע סימנים, די תנא קמא האלט ס'איז פסול, רבי אלעזר ברבי שמעון זאגט אז ס'איז כשר. Now די תירוצים, די גמרא גייט ברענגען דריי תירוצים, די גמרא גייט די אלע תירוצים גייען ארום גיין לויט ר' אלעזר בר' שמעון אפילו אויב ער שניידט דורך ביידע סימנים there's still somewhat א חילוק somewhat a significant special by each one ממילא איז נישט קיין פראבלעם די פראבלעם איז נאר אויב ס'איז copy paste חטאת פון עולה נאר טאמער איז דא עפעס א חילוק that's good enough ממילא it's not copy paste we're not getting into trouble. So אמר רב חיסדא וואס איז די חילוק צווישן די תנא קמא ר' אלעזר בר' שמעון מיצוי חטאת העוף מעכב איכא בינייהו די יסוד המחלוקת איז אויב מען מוז, it's mandatory אויסצוקוועטשן די בלוט פון די חטאת, טאמער און טאמער נישט, טאמער ס'גייט פסל'ען די קרבן אדער נישט. אונז האבן געלערנט אויבן דף ס"ד עמוד ב', ס'דא צוויי עבודות ווען מ'לייגט די דם חטאת העוף, איינס איז די שפריצן, און איינס איז די מיצוי, right? די שפריצן איז מ'כאפט אן די פייגל און מ'שאקלט עס, די בלוט קומט ארויס, liquid קומט ארויס, right? גרינג, ס'פליט, מיצוי איז מ'קוועטשט עס אויס אויף די וואנט. So די שמועס איז דא, אויב מען האט ביי די צוויי עבודות די הזאה און די מיצוי טאמער ס'איז any פון זיי איז מעכב די כשרות פון די קרבן אדער נאר די עבודת ההזאה איז מעכב אבער די מיצוי האט נישט זיין קיין פראבלעם. So תנא קמא, די תנא קמא פון די משנה האלט, אונזער תנא האלט, so ווען מיצוי חטאת העוף איז מעכב, טאמער טוסט נישט מיצוי איז די קרבן פסול, וכיוון די מיצוי דמעכב און די כהן מוז מאכן מיצוי איז קעביד מעשה עולה בחטאת העוף, גייט ער טון literally carbon copy ביי די עולה אזוי ווי ביי די חטאת העוף וואס פסל'ט עס די קרבן, ממילא ווייל ס'מוז זיין א חילוק, so ממילא גייט ער, טאמער האסטו אויך געשפאלטן די פליגל גייט עס זיין א פראבלעם. ורבי אלעזר ברבי שמעון סבר אז חטאת העוף לא מעכב גייט נישט פסל'ן איז נישט מעכב די כשרות פון די קרבן, אויב אזוי אויב ער וויל separate ן די קאפ פון די רעסט פון די body איז גענוג דו האסט א אנדערע option, מאך נישט קיין מיצוי הדם, האסטו א חילוק צווישן די עולה מיט די חטאת. איי ער שניידט עס און ער צוטיילט עס אינגאנצן? און מחתך בשר בעלמא, ער סתם ער צוטיילט עס ביידע, אזוי ווי ער שניידט סתם א שטיקעלע פלייש, it's no big deal, דו האסט גענוג, האסט א חילוק צווישן די צוויי. So היות אנהייב האט ער געמאכט א mistake און ער האט צוטיילט מיט די מליקה ביידע סימנים, ס'איז א זאך וואס מ'טוט בדרך כלל ביי די עולת העוף, ער האט עס געטון ביי די חטאת העוף, נאכדעם ביי די בלוט גייט ער מאכן מיצוי, היות ס'האט נישט קיין ברירה ווייל דאס איז מעכב, גייט אויסקומען אן דעם איז די קרבן פסול, קומט אויס ער האט געטון ביי חטאת העוף exactly אזוי ווי מען טוט ביי עולת העוף, פאר דעם איז דאס פסול ווייל חטאת און עולה דארף מען האבן א separate סארט פון עבודה. אזוי האלט די תנא קמא. מה שאין כן רבי אלעזר ברבי שמעון האלט אז די מיצוי איז נישט מעכב, אויב איז אפילו אויב ער האט עס גע split completely, גייט ער נישט מאכן קיין מיצוי, מיט דעם גייט ער ווייזן אז ס'איז אנדערש, ס'איז נישט קיין עולת העוף, נאר ס'איז א חטאת העוף. Now even though ער האט צוטיילט די פלייש אינגאנצן, okay, ער האט געשניטן נאך א שטיקעלע פלייש, ער האט עס געשניטן אין פיר אנשטאט שניידן אין צוויי, ממילא האסטו גענוג א גרויסע חילוק צווישן די עולה און די חטאת, האסטו יוצא געווען. רבא אמר, רבא גייט קומען מיט נאך א תירוץ, ביי די תירוץ איז אזוי, ווען מ'שעכט א בהמה דארף מען שעכטן ביידע סימנים אן without stopping, ס'דארף גיין א continuous שנייד דורך ביידע סימנים. טאמער האט מען געווארט לענגער אויף די allotted time whatever it is, ווערט עס א נבילה. יעצט בשעת מליקת העוף, נאכדעם וואס ער שניידט די ערשטע סימן, איז דא א מצוה ער זאל שניידן רוב פון די פלייש ארום די outside פלייש ארום די קנה און די ושט. So אפילו אויב ער שניידט יעצט די צווייטע סימן, נעמט עס נאך א סעקונד, נאך א עפעס א חלק פון צייט, דורכצושניידן די פלייש as well. So גייט מוזן דארטן זיין עפעס א שיעור, עפעס א פארזוימונג, א pause, צו שניידן די פלייש. So רבי אלעזר ברבי שמעון האלט אזוי ווי ביי שחיטת בהמה אויב האט ער געווארט איז עס פסול, די זעלבע זאך ביי מליקת העוף אויב האט ער געווארט גייט עס אויך זיין פסול. די עולת העוף ביי מליקה פון די צוויי סימנים איז כשר נאר אויב עס געטון without any stops without any resting in between. היות ביי חטאת העוף האט ער זיך פארזוימט צווישן די סימנים, אויב אזוי איז עס שוין נישט similar צו די מליקת עולת העוף, ווייל ביי עולת העוף מוז עס זיין אן א stop, פארדעם גייט עס ביי די חטאת זיין כשר. מה שאין כן די תנא קמא האלט אז מליקת עולת העוף איז אויך כשר אפילו אויב ער האט גענומען א pause. אויב אזוי ווען ער גייט עס טון ביי א חטאת גייט עס זיין ממש די זעלבע זאך ווי די עולת העוף, האסטו נישט קיין חילוק, פארדעם האלט ער אז ס'פסול. So רבא אמר, שהייה בסימן שני בעולת העוף, טאמער ס'פסל'ט די קרבן איכא בינייהו גייט זיין די חילוק צווישן די תנא פון אונזער משנה און רבי אלעזר ברבי שמעון. תנא קמא סבר שהייה בסימן שני בעולת העוף לא פסלה, גייט נישט פסל'ן און ממילא ואף אגב די שהייה, even though ער האט געווארט פון שניידן די צווייטע סימן בשעת די מליקה פון חטאת העוף, קעביד מעשה עולה בחטאת טוט ער ממש די זעלבע זאך ביי א עולה אזוי ווי ער טוט ביי די חטאת העוף, גייט עס פסל'ן די חטאת. רבי אלעזר ברבי שמעון סבר פסלה, ס'פסל'ט מיט דעם וואס ער האט געווארט אביסל, וכיוון דשהייה, ער האט געווארט דורכצושניידן די פלייש, מחתך בשר בעלמא איז considered אזוי ווי ער שניידט סתם פלייש און נישט אזוי ווי א מעשה עולה, ווייל די מעשה עולה ווערט געסטאפט מיט שניידן רוב פון די פלייש נאכדעם וואס ער האט געשניטן די ערשטע סימן, האסטו א חילוק צווישן די צוויי. די דריטע תירוץ גייט זיין, יעדע איינער איז מודה אז ביי עולת העוף איז זיכער פסול טאמער ער האט גענומען א pause, און ממילא אויב האט ער גענומען א pause ביי די חטאת העוף צווישן די סימנים גייט עס נישט זיין similar צו עולת העוף און דארט העט עס זיין כשר. די שאלה איז, מוז ער שניידן רוב בשר פון די האלז ביי די חטאת העוף נאך די מליקה פון די ערשטע סימן אדער נישט? ר' אלעזר בר' שמעון האלט ס'מוז זיין רוב, ממילא גייט זיין א pause צווישן איין סימן און צווייטן, איז עס נישט similar בכלל צו עולת העוף, פארדעם איז עס כשר, מה שאין כן די תנא קמא האלט מ'מוז נישט האבן רוב פון די פלייש, קומט אויס ווען ער מאכט די מליקה פון ביידע סימנים ביי די חטאת העוף איז עס without a pause איז עס ממש similar צו די עולת העוף און פארדעם גייט עס זיין פסול. So אביי אמר רוב בשר מעכב איכא בינייהו טאמער מ'דארף דאס איז די יסוד המחלוקת טאמער מ'דארף דורכשניידן רוב פון די פלייש אדער נישט. Now actually זאגט די גמרא די מחלוקת פון אביי און רבא און די פארשטיין די יסוד המחלוקת צווישן די תנא קמא רבי אלעזר ברבי שמעון איז שוין א מחלוקת פון פריערדיגע אמוראים. אביי און רבא זענען פון די last batch פון אמוראים. ובפלוגתא דרבי זירא ור' שמואל בר רב יצחק. חד אמר איינער זאגט שהייה בסימן שני בעולת העוף פסלה איכא בינייהו, וחד אמר איינער זאגט רוב בשר מעכב איכא בינייהו, דאס איז יסוד המחלוקת פון די תנאים אזוי ווי אביי האט געלערנט. אבער דאס קומט אויס קלאר לכאורה, מכלל דבעינן רוב בשר בתחילה. לכאורה קומט אויס אז לויט שיטת אביי, די תנאים קריגן זיך ביי א פאל ווי ער האט עובר געווען און האט נישט געשניטן רוב פון די פלייש טאמער ס'ווערט פסול אדער נישט, איז משמע פון דעם, אבער לכתחילה דארף מען זיכער יא דורכשניידן רוב פון די פלייש. נאכדעם וואס מ'האט געשניטן די ערשטע סימן זאל מען דורכשניידן רוב פון די פלייש. איז that correct? דאס פרעגט די גמרא, מכלל דבעינן רוב בשר בתחילה לויט די שיטה דארף מען דורכשניידן רוב פון די פלייש? זאגט די גמרא, אין, יא, אזוי דארף מען טון. והתניא, אזוי האבן מיר טאקע געלערנט אין א ברייתא, כיצד מולקין חטאת העוף, what's the process פון חטאת העוף? חותך שדרה, קודם שניידט ער דורך די חוט השדרה, ומפרקת, די ביין פון די האלז, בלא רוב בשר, אן צו שניידן רוב פון די פלייש ארום די האלז פון די פייגל. עד שמגיע לוושט או לקנה, until he gets to either one פון די צוויי סימנים. הגיע לוושט או לקנה, whichever one he hits first, חותך סימן אחד, שניידט ער דורך איין סימן אדער די קנה אדער די ושט, או רובו אפילו נישט די גאנצע, אפילו רוב פון די איין סימן, ורוב בשר, און נאכדעם טוט ער רוב פון די פלייש וואס איז ארום די האלז. זעהסטו פון די ברייתא אז מליקת חטאת העוף, על כל פנים לכתחילה דארף מען שניידן רוב פון די פלייש נאך די ערשטע סימן פאר מען טוט די צווייטע סימן, און ביי עולה ווען מען ברענגט א עולה פון א פייגל, שניים זאל מען שניידן ביידע פייגלעך די קנה די וויישע צוזאמען או רוב שניים אדער אדער רוב פון ביידע ס'מוז נישט זיין אינגאנצן ביידע. נאר לגבי מקריב זיין פייגלעך האט די תורה מדקדק געווען, ס'דא צוויי מינים וואס מען קען ברענגען, אדער די תורים אדער די בני יונה. תורים מיינט טויבן right? אזוי מיין איך. doves, אבער fully grown תורים, און די בני יונה מיינט די יונגע. so ס'אינטערעסאנט אז די תורים מוז זיין fully grown, די בני יונה מוז זיין דווקא real יונגע. זאגט די רמב"ן וואס איז פשט פון די דווקא די צוויי סארטן? זאגט ער די טבע פון די תורים איז נישט קיין יונה obviously ס'איז א dove, זאגסטו א dove איז אנדערש ווי א טויב? doves זענען, so תורים איז נישט קיין טויבן. יונה איז א dove, ניין? תורים אויב בני יונה. אויב בני יונה, יא, בני יונה מיינט זיכער יונג, אבער איך מיין תורים איז פון א different brand, קען עס נאכקוקן, איך בין נישט זיכער, אבער איך בין כמעט זיכער, על כל פנים, די טבע פון די תורים איז, so תורים זענען זייער זייער loyal צו זייער partners, עד כדי כך אז אויב ס'ווערט פארלוירן, אדער איינער פון די צוויי שטארבן, גייען זיי זיך נישט מדבק זיין אין קיין צווייטן קיינמאל. און דאס איז די משל פאר כלל ישראל, אז חס ושלום מ'איז זיך נישט מדבק באל אחר לעולם, no matter what, מען לאזט נישט חס ושלום אפ די אייבערשטער. אבער דאס גייט מען נאר זען נאר ביי די fully grown תורים, once they're fully matured. Now די יונים זענען פארקערט. די רמב"ן שרייבט, זיי זענען קנאים, דער לשון שרייבט עס, זיי רעגן זיך אויף זייער שטארק זייער גרינג. אויב אזוי איז דא אסאך מחלוקת צווישן די couples. פארדעם ווען זיי ווערן עלטער they're disqualified מען זאל זיי מקריב זיין ווייל זיי זענען separated פון זייערע partners, זיי קריגן זיך ארום. מה שאין כן ווען זיי זענען נאך יונג, זענען נאך אלץ אין די nest, שרייבט דער רמב"ן איז דא א תוספות אהבה ביניהם מער פון אלע אנדערע פייגלעך, so פארדעם די תורים דארף זיין fully grown, די בני יונה איז דווקא ווען זיי זענען יונג, אויף דאס האט די תורה געזאגט דאס זאל מען ברענגען פאר א קרבן. על כל פנים האבן געהאט דריי מהלכים דא, די מחלוקת רב אלעזר ורב שמעון און תנא קמא, אויב בדיעבד האט מען צעשניטן ביידע סימנים ביי די חטאת העוף, אויב ס'כשר אדער נישט, אבער לכתחילה איז יעדער איינער מודה אז מ'שניידט נישט דורך ביידע און ס'איז אסור. יעצט גייען מיר זעהן נאך א מהלך אין רב אלעזר ברב שמעון אז אפילו לכתחילה אויב ער וויל קען ער separate ן. אמרוה קמיה דרבי ירמי' האבן די חכמים איבערגעגאנגען אין front פון רבי ירמי' די מחלוקת פון רב זירא און רב שמואל בר רב יצחק, די מחלוקת פון אביי און רבא, מסביר צו זיין סברות המחלוקת פון תנא קמא און רב אלעזר ברב שמעון. אמר האט ער געזאגט לא שמיע להו האבן זיי דען נישט געהערט הא דאמר רבי שמעון בן אליקים משום רבי אלעזר בן פדת משום רבי אלעזר בן שמוע אז אומר היה רבי אלעזר ברבי שמעון רבי אלעזר ברבי שמעון פלעגט זאגן שמעתי איך האב געהערט אז בחטאת העוף שמבדילין אז מען קען separate ן די קאפ completely מיט מליקה טאמער מען וויל. איי ס'שטייט אין פסוק ומאי לא יבדיל שטייט דאך מעשה אין תורה זאלסט נישט אזוי טון, סמך ו' עמוד א', דאס מיינט נישט אז דו טארסט נישט, נאר אין צריך להבדיל, ס'איז מותר, it's not mandatory, it's recommended, אבער דו מוזט עס נישט טון, אבער טאמער האסטו עס יא צוטיילט איז די קרבן נאך אלץ כשר, ווייל האסט נישט משנה געווען פון די חטאת העוף וויאזוי ס'דארף צו זיין, ס'ווערט נישט suddenly וועגן דעם די עולת העוף. ס'קומט אויס די לא יבדיל תורה זאגט דו זאלסט נישט, it's mandatory, not mandatory, it's voluntary. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, אלא מעתה אויב אזוי אויב לא יבדיל מיינט דו מוזט נישט. גבי בור דכתיב ווען מ'גראבט א גריב שטייט אין פסוק וכי יפתח איש בור או כי יכרה איש בור ולא יכסנו ונפל שמה שור או חמור גייסט מיר אויך זאגן הכא נמי דאין צריך לכסות שטייט אין פסוק ולא יכסנו מען מוז נישט ס'איז נישט recommended דו מוזט טאמער נישט איר off the hook עס קען דאך נישט זיין פארוואס לא יבדיל זאגסטו איז נישט mandatory ולא יכסנו איז mandatory זאגט די גמרא הכי השתא what are you comparing? התם ביי די בור, כיוון דכתיב שטייט אין פסוק בעל הבור ישלם, די owner וואס האט געגראבן די גריב איז responsible, אי לאו האי דרמי לכסויי, איז קלאר די תורה זאגט דו ביסט responsible עס צוצודעקן, און טאמער נישט ביסטו מחיוב, אויב אזוי איז זיכער די ווערטער ולא יכסנו איז not א recommendation, it's mandatory. אבל הכא ביי די חטאת העוף, מכדי כתיב שטייט ביי די עולת העוף והקריבו הכהן אל המזבח, היות עס שטייט והקריבו נישט והקריב, ס'איז משמע דווקא ביי אים ביי די עולת העוף איז דא די design פון מקריב זיין, חילוק הכתוב בין חטאת העוף צו לעולת העוף, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, די תורה לערנט אונז ביי עולת העוף מוזטו שניידן די צוויי סימנים, ביי חטאת העוף איז קענסטו שניידן איין סימן. אויב אזוי לא יבדיל למה לי, אויב האסט די חילוק וואס פעלט אויס די תורה דאס צו שרייבן, לכאורה איז עס איבריג ווייל איך קען ארויסלערנען די איסור הבדלה בחטאת העוף פון די והקריבו וואס שטייט ביי די עולת העוף. נאר וואס דען שמע מינה קען איך פון דעם נענגען א ראיה אז אין צריך להבדיל, אבער ס'איז נישטא קיין איסור פון דעם, לויט דעם וועג לויט רב אלעזר ברב שמעון, דער חילוק צווישן חטאת העוף און עולת העוף, ביי עולת העוף מוזטו separate ן, ביי חטאת העוף מוזטו נישט, אויב דו ווילסט קענסטו, it's you have the option. יעצט, די גמרא גייט יעצט אריבערגיין לגבי עולת העוף, אויב האט מען, איז געשטאנען אין די משנה, אויב האט מען אויסגעקוועטשט די בלוט פון די קאפ און נישט די בלוט פון די body. איז עס פסול. טאמער פארקערט, מיצו דם הגוף האט אויסגעקוועטשט נאר די בלוט פון די main body און נישט די קאפ, איז עס כשר. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט ביי די פרשה פון די עולת העוף, עולה היא אשה ריח ניחוח לה'. עולה איז לכאורה איבריג ווייל אנהייב פון די פרשה שטייט שוין אז מ'רעדט וועגן די עולת העוף, וואס שטייט נאכאמאל אין עולה אז אף על פי ער קומט מרבה זיין אף על פי שמיצו דם הגוף אפילו ער האט נאר אויסגעקוועטשט די בלוט פון די base פון די body ולא מיצו דם הראש ער האט נישט געטון די קאפ הייסט עס נאך אלץ א עולה און די קרבן איז כשר. אויב אזוי יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז די עולה זאל מרבה זיין מיצו דם הראש נאר די קאפ ולא מיצו דם הגוף זאל די עולה אויך זיין כשר, תלמוד לומר היא, דאס איז א מיעוט, די דם הגוף איז okay אן די קאפ, דעמאלטס גייט עס זיין כשר, אבער טאמער ס'איז נאר די קאפ גייט עס זיין פסול. מאי תלמודא? אין other words דו האסט א ריבוי און דו האסט א מיעוט, האסטו גענוצט די ריבוי, איך בין מרבה די base אן די קאפ, בין איך ממעט די קאפ אן די base. אפשר פארקערט, אפשר די קאפ זאלסטו מרבה זיין איז גוט אפילו אן די body, און די body אן די קאפ איז נישט גוט, אמר רב הונא מסתברא דרוב דמא מגוף שכיחא, רוב בלוט ליגט אין די main body און ממילא that's mandatory דאס מוז מען לייגן, די קאפ איז נאר אביסל בלוט, פעלט נישט אויס on that note, הדרן עלך קדשי קדשים, הדרן עלך קדשי קדשים, הדרן עלך קדשי קדשים. אין די פרשה שטייט, הקול קול יעקב והידיים ידי עשיו. זאגט מען נאך פון איינער פון די צדיקים בדרך צחות, ס'די ווען א מענטש איז busy בתורה ובתפילה, מוז מען עס טון לשמה, די ריכטיגע עבודה איז מיט א ריכטיגע כוונה, לשמה, מען זאל אינזין האבן וואס מען טוט, מיט א עבודה, מיט א concentration. אבער ווען מען געבט צדקה אדער א צווייטע חסד איז נישט אזוי ווייט וויכטיג די כוונה, די עיקר איז די מעשה, די bottom line, די עני האט הנאה דערפון, ער העלפט א צווייטע איד, איז די כוונה נישט מעכב אזוי שטארק. זאגט זאגן די צדיקים הקול קול יעקב, ווען די מצוה איז א מצוה שבקול, א קול תפילה, א קול תורה, יעקב, זאלסטו אכטונג געבן ס'זאל זיין אויף א הויכע מדריגה אזוי ווי יעקב אבינו. אבל הידיים ידי, ווען דו טוסט א מצוות מעשיות בידיים, צדקה וחסד, עשו אפילו דו האסט נישט קיין גוטע כוונה, איז אויכעט גוט. אזוי ווי איינער האט געזאגט, קומט א ירושלימ'ער שליח, זאגט אים, דא האסטו א געבענטשטע קוואדער. זאגט ער, געב מיר א געשאלטענע הונדרעטער, וואס זאל איך פון א געבענטשטע קוואדער? די עיקר די מעשה, געב מיר איך זאל האבן וואס איך דארף האבן, די ידיים ידי עשו איז אויך גוט. On that note, have a wonderful evening and thank you for listening. ער האט נישט געדענקט.